tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi dans cette petite émission qui s'appelle Zigzag, l'émission culturelle, l'émission qui n'est pas l'artiste de la semaine, qui n'est pas Koz pou nou, qui n'est pas Parole d'artiste, mais qui est Zigzag, oui, Zigzag, comme son nom l'indique, un coup à droite, un coup à gauche. Un petit peu comme l'artiste que l'on reçoit, sauf que sa pa in kou a droit, sa pa in kou a gosh, sauf que son nom, il risque de monter un petit coup et de descendre un petit peu. Oui, parce que son nom, c'est Yoyo. Ouais, zot tout la koni Yoyo, sé kosa i lé. C'est un petit peu comme notre Zigzag. Notre Zigzag, c'est un coup à droite, un coup à gauche, mais lui, c'est un petit coup en haut, un petit coup en bas. Koman i lé, Yoyo ? I mont, i désann. Yoyo, i mont, i désann. Voilà, sé sa. Ou la vi koman ma bros out portré la tout de suite la ? Ah oui, la, kap an dirèk. Hein, é Yoyo, Yoyo, sé out nom d'artiste ? Oui, sé le nom d'artiste, Yoyo. Akoz ou la mèt out nom ? Ben, mi port Yo Lanm. Ah, dakor. É donk, kan té pti, tout le moun té apèl aou Yoyo ? Ouais, tout i kri amoin Yoyo d'ayèr. Ah bon ? Mèm kan le travay, tout sa. Oui. Mi koné, an tou ka, néna in shoz ke mi koné, sé ke kan ou apèl amoin la, hein, ou la pa bezoin mark si mon téléfone, lé ékri Yoyo, hein, mi koné tout de suite sé ou. Ah oui, ou koné. Ouais, ou koné poukoi ? Parske dèk ou apèl amoin la, ou di, Jean-Claude, Yoyo sa. Ben, si tout le moun té gingn fé kom ou, té gayar. Té gayar. Hein, parske néna in pé d'moun i koz èk ou, i koz èk ou, i di pa kisa li lé. Voilà. Hein, é ou pou bien fèr, pa fé le mal élevé. Ouais. Donk, ou demann pa, parske lé mal élevé i demann kèlkin. Ah, mé di, sé Yoyo. Ouais, ah, ou tout de suite. Bonjour. Ah, moin sé Yoyo sa, Jean-Claude, hein. Omoin ou koné. Voilà. Voilà, hein. É bon, moin osi, la proshèn foi mi apèl demoun, mi di, bonjour, sé Jean-Claude sa, hein. La, apré, ou pé démar la konvèrsasion. Voilà. Mé nout konvèrsasion anou ke nou démar la, sé pa pou parl si, kan i komans koz dan le téléfone, parske la, nou lé pa dan le téléfone, nou, la, nou lé dan le télé, la. Ouais, ouais, é dan le télé, sur Kanal Austral, nou lé in ti pé kom si nou lé la kaz, kom si nou lé dé ou ansanm, la. Nou sa koz in ti pé sak la ariv aou, la, parske ou néna in afèr, la, mi oi lé blé, la, sé koi sa ? Mont anou in ti kou, la. Ben, sa, sé mon nouvèl album. Hein. La sorti na moin de 2 moi. Na sink tit. Hein ? Lé in pé varié, mé lé shanson lé bien. De tout fason, lé zan va ashté, va rogardé, va ékouté, va trouv lé zoli. Na séga love, na séga normal, ben, in ti pé tout dedan, koi. Ben, voilà. Dakor. Ouais. Séga ésansièlman. Ésansièl, séga. Ésansièlman séga. Ouais, ke séga. É donn amoin in ti kou, ma gard in ti kou, kosa i lé, hein. Hein, lé blé, é kisa sa ? Eh, madam lé dèrièr la. Lé laba, lot koté laba, oui, sé ma fiy, hein ? Lolita, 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 i shant avèk ou osi dedan ? Si, èl i fé lé kèr, èl. Èl i fé lé kèr, hein, èl i fé lé kèr, alor, hein, dakor, alor. É akoz ou la mèt tout album blé, tout blé konmsa ? Julie, rogard lalbum la, koman lé blé. Julie, lot koté laba, la, i fé anou koukou la, hein. Ou la vi, in album blé. É non sèlman ou la ékri out non an blé, mé ou la rod in gitar dési, lé blé osi. Lé blé. Ou la vi, hein ? Tout an blé. Tout an blé. Tout an blé. Hein ? Voilà, vi an blé. Mon doudou. Le titre de l'album. Ouais, hein ? Sé Mon doudou, le titre de l'album. Voilà, hein, avèk plizièr morso. Sé sorti pa lontan, sé in, dé moi de sa. Hein, hein. Ouais, sé in séga love, i rakont in pé la vi dé zamouré, koi. Ah. Ben, in koup, koi. Dan sèt album la, ou, non, non, sé in album d'amour, mé in album lanivèrsèr, parske le promié morso, Lanivèrsèr osi, oui. Yoyo lanivèrsèr. Ouais, Yoyo lanivèrsèr. Sa, sé in morso ki marsh bien, sa. Nou néna in klip la dsi ki pas shé nou, d'ayèr. É mi lé sir, mi lé sir ke tout demoun i rogard anou kan sé lanivèrsèr de kèlkin la, ébin, forséman, forséman, i mèt se morso la. Hein, alor, proshèn foi, olié alé kopié ali laba sur internet de fason ilégal, la, ashté lalbum de Yoyo. Voilà. Hein, é apré, konmsa, kan néna lanivèrsèr, zot i gingn mèt lalbum de Yoyo, Yoyo lanivèrsèr. Voilà, sé sa. Mé bon, hein, konm di in gran kamarad amoin, moin la bien di, moin la, hein. La, ou la bien di. Malizé pou rényoné, sé koi sa ? Ben, Malizé pou rényoné, sa sé la vi d'in koup de rényoné ki va an métropol pou éséyé voir in pé koman sa i spas laba avèk la fami, tout sa. É apré, ben, le tan ke zot i adapt azot o klima, la sitiasion, le travay, tout sa, ben, sé in malizé, sé in malizé, le tan ke zot i bien, i adapt azot o klima, koi. Kosa ou vé dir par la ke an Frans, laba, sé pa konm in pé i pans kroir ke sé l'Eldorado, i sava laba pou fé fortune épi pou retourné, ou pou rès laba pandan lontan. Ah, non, non. Non, laba osi, néna son bon koté, son mové koté. Voilà, bon koté, mové koté. Sirtou si ou sava an Frans, laba, ou la poin fami. Hein ? Parske laba, dan lété, lé trè sho, é dan livèr, lé trè froi. Livèr, lé dir, sé sa, le malizé, livèr, sa, ah oui. Ah ben. Lézot, lé pa bezoin, i pans isi, La Rényon, le ti solèy, konm i di dedan osi, d'ayèr. É koman la ariv o morso la, na kèlkin la ésplik aou, oubien sé ou mèm in prop véki ? Sa, moin, épi in pé mon garson, nou la trafik sa ansanm. Hein. Ben, ouais, ouais, mé li, li rès laba osi, li. Ah, li rès laba, li, alor ? Ah, li té dan malizé osi. Té dan malizé, sé pou sa, hein. Malizé pou rényoné. Voilà. Hein, ouais, ouais, ouais. Malizé pou rényoné. Hein, hein, dakor. Épi dan out sinkièm album la, out sinkièm album, out sink tit de out album. Parske sa sé out promié album, sa ? Non, ben, sé mon promié album. Sé pou sa ou mèt ali an blé konmsa. Voilà. Le dezièm sera tout an vèr, Julie. Le troizièm sera tout an rouz. É le katrièm, rienk pou fé plézir aou, sera tout an roz. De lot koté laba, i èm bien le roz. Néna Mon doudou, Mon doudou. Sa sé le troizièm morso, sa, Mon doudou. Troizièm morso, ouais. É sa, sé in shanson d'amour. Ouais, sa, sé moin ki la konpoz. Bon, moin la fé sa pou, sé nout vi anou, koi. Ouais, ouais. Kont anou, voilà. Hein. Ben, ouais. Mon doudou. Voilà. La-dsi, ou na in klip la-dsi ? Oui, néna in klip. Voilà, hein. Sa, sé in klip. Sé le dernié, dernièrman, koman ke nou va mèt talèr a la fin de lémision. Voilà. Nou nora lokazion de voir le dernié klip de Yoyo. Ouais. Mon doudou, hein. Ouais. Lès tonbé, sé koi ? É sé Lès pa tonbé. Lès pa tonbé ? Ouais, mé solman, bon, le machin, moin la mèt Lès tonbé. Mé sé le séga pétank. Séga pétank. Ouais, sa sé séga pétank, Lès pa tonbé. Lès pa tonbé, parske in boul de pétank lé lour, sa, non ? Ben, li lé lour. É konbien kilo i pèz, sa ? Parske, ah, ou sé in gran zouèr de pétank, ou. Oui, oui. Hein, néna koi, néna lé 500 gram, lé 600 gram, 700 gram. Ah oui, néna 700, 720, 730, néna 690, mé sa dépan. Apré, diamèt 73, 15, 114. Hein. Ouais, ouais. Ah bon, sa sé in afèr mi gingn pa fé, moin, sa. Ah, ou gingn pa fé. Ben, par kont, mi fé in ti koukou a Bernard, Bernard Sidarbarom, Bernard Gou Kréol, Bernard ki fé la kuizine avèk nou. Bernard, sé in gran zouèr pétank laba. Ah, ben, je m'en... Hein, é son madam i di amoin toultan konmsa, èl i di, Jean-Claude, ou koné in zour, si mi doi fé in ot vi la, si mon mari i vien oir amoin, di, mé in zouèr pétank la, mi marié pa avèk li, moin. Ah bon ? Èl i di, zouèr pétank la, hein, toultan néna in éskiz pou alé zoué pétank. Sé parèy in drog, sa, non ? Sé parèy football osi, hein, parèy football, tousa. Ouais, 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 ouais. Li sa zoué pétank, moin, la, alé, ouais, parske sé in gro lantrènman, kamarad, sa, ke sa zoué pétank la, parske i zoué pa pétank sa tousèl. Ah, i zoué pa tousèl. I zoué pétank avèk in bonpé de moun. É sirtou in bonpé kamarad. Kamarad. Sirtou, konm di an kréol, si nou avèk in bonpé lézom. É kan néna lézom, na kamarad, kosa néna dèrièr, lalkol. Hein ? Apré, tousa, donk, sé pou sa, néna di amoin konmsa, vo mié pa li marié, si marié avèk in moun ki zoué pétank. Mé ou la, hein, ou la shwaz in morso si pétank. Oui, ouais, zoué in morso si pétank. Kosa i parl de morso, ben, sa, le morso, sé la vi ke nou amenn pandan le klub, pandan lané. Pandan lané. Ben, é la, dayèr, an désanm, nou part an konpétision, 3, 8 zour si Thaïlande. Ah bon ? Ah oui. Ouais, ouais, sa zoué pétank laba, alor ? Oui, sa zoué, ouais, ouais, la konpétision avèk bann, é le group, le klub i apèl koman ? La SPTT. La SPTT ? Ouais, ben, nou fé in ti koukou a tout bann la SPTT ki rogard la. SPTT, sa ki oi amoin la, gro big up, zot tout, hein. Alé. Mé bon, eh ben, ékout, sak nou fé la, sé ke mi dépoz in ti kou le CD laba, mi sa trap in ti gitar, in ti. Ma pran le gran zordi, hein, é konm Richard osi té pa la dopi kèk tan, la arivé la, pétèt le ti gitar lé pa tro bon, ma pran le gro mèm, hein. Épi nou la fé se morso la. É kèl morso ? Pétank. Ah, pétank. Pétank, lé bon ? Ah, ben, lé bon. Lé bon. Lé parti ? Lé bon, dakor, lé parti. Alé, lé parti, si Richard lé pré, anou osi lé pré, alé, nou sava tout suit. Anou zoué pétank. Na défoi nou mèt in ti lanbians. Nana i amenn zot instriman. É dan si la plas i invant. Anou zoué pétank. La boul o bi, sa nou koné. In rom sitron de tanzantan. In wiski é nou fé tourné. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa mèm nout amitié. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, malgré la di la fé. Nou zoué pétank. Kritik moukataz i mank pa. In prézidan nou la voté. Li fé son mié konm li pé. Anou zoué pétank. Le vandredi, in ti ropa. Karaoké pou sak i shant. Ou an tout kaz oubien zoué kart. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa mèm nout amitié. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, malgré la di la fé. Anou zoué pétank. Voyaz Moris, sa nou koné. Nana i fim konm in dragon. Sigarèt i pran pou lané. Anou zoué pétank. Dan la kour la SPTT. La tèt la ou la gagné. Klosh la lé pré de pou soné. Non, lès pa tonbé, lès pa tonbé, sa mèm nout amitié. Non, malgré la di la fé. Mèrsi. Ében, nou rovoila, nou lé la de retour avèk Yoyo. Yoyo, l'artiste qui vient de sortir son premier album qui s'appelle Mon Doudou. Donk, tu peux pas rater parce que c'est un album que lé haut en couleur. Oui, parce qu'il n'y a qu'une couleur dedans, c'est que le bleu. Hein ? Voilà, hein. É tout, mèm out t-shirt, sèt Lolita, Lolita ? Ouais. Lolita, lé an blé osi, lo gitar lé an blé osi. Kosa la ariv aou pou mèt tout machin ? Kisa la désidé konmsa, ou sa fé out CD an blé konmsa ? Ben, sa sé la pèrsone ki la fé lo CD, é li la pran lé foto, é li la mèt tout an blé, é apré, li di amoin, rogard si sa lé, ouais, rogard si sa lé bon pou ou, la koulèr, tout sa. Ben, kom mi èm lo blé, ben, mi di, ben, lé bon, lo tèm sera lo blé pou mon promié CD, hein. Hein. Ben, sanz in pé. Out CD, i rotrouv in ti pé partou, parske mi voi ou néna in kod bar dèrièr, oui, oui, la. Kod bar, donk, ben, i vé dir ke i rotrouv ali partou, dan tout lé bak, kom i di. Kontak, Kayanm FM, Radio Kayanm. Ah, sur toutes les radios. Ouais, ouais, hein, mé pou ashté, moun i pé alé ashté ali, pou ashté, la, ben, i fo kontak amoin. Hein. É koman i fé la, demoun i gard aou la, demoun i gard amoin, ben, i fo kontak amoin a se niméro. Eh, gard la, gard la, sèt-la, sèt-la, sèt-la. Hein ? 06 92 70 59 23. Voilà, hein, hein. Richard la ékri desou an plis. La ékri desou an plis, voilà. Dakor, alor, ok. Ouais, ouais. Hein. Épi, ou néna in sinkièm morso sur sèt album-la, ki lé out promié album, ki lé Oté lo frèr. Ouais. Sa, sé koi, sa ? Ben, Oté lo frèr, sé in listoir ke mon frèr, kom li lé an prizon, é pou dé konri, bon, lé in pé banal, lé pa grav. Mé moin la fé in morso la-dsi pou li. Ah bon ? Ouais, épi i parl momon, i parl, anfin, in pé fami dedan, nou tout, koi. Dakor, alor. Ben, hein, ben. Sink morso, sink séga. Voilà, sink tit, ben. Sink séga. Ben, apré, mi, lé shanson, lé parol, tout sé dan la vi réèl, tout sa, hein. Tout sa, sé in listoir vré, sa. Dakor, alor. Ben, voilà, sé sa. Ben, lé bon, alor, Yoyo. Ouais. Mèrsi bien. Ben, mèrsi aou osi. Lété gayar voir aou in ti kou isi dan sèt émision, nou apèl sa Zigzag. Oui. Hein, nou noré pu apèl sa Yoyo. Hein ? Yoyo. Hein ? Nou la apèl ali Zigzag, hein. Zigzag, oui. Nou fini avèk out dèrnié klip ki apèl Lès tonbé. Non, pa Lès tonbé. Mon Doudou. Mon Doudou. Mon Doudou, excusez-moi, hein, Mon Doudou. Lé bon ? Ok, lé bon. Ok, é nou rotrouv la proshèn foi. Mintnan, ou koné shomin ousa i lé isi. Anfin, na lontan ou koné shomin, ou. Oui, oui, troizièm foi mi vien la. Troizièm foi. Sé bon, o kontrèr, mèrsi aou, mèrsi lékip. In gro big up azot tout é viv Kanal Austral, hein. Lé bon, alor, ok. Nou profit pou dir ke Kanal Austral lé sur la chaîne 23 du bouquet satellite Canal Sat, sur la chaîne numéro 6 de Géop et puis sur la chaîne numéro 20 de SFR. Allez, Yoyo, à bientôt. Allez, à bientôt, Jean-Claude. Allez, à bientôt. Allez, à bientôt. Dopi ou la rant dan mon vi, ou la ni pli zoli. Oui, moin lé amouré. La mi tourn, mi vir é mi pans aou. Tou lé zour dan mon tèt na rienk aou, na rienk aou, i fé amoin sak i lé fé. Dopi ou la rant dan mon vi, ou la ni pli zoli. Oui, moin lé amouré. La mi tourn, mi vir é mi pans aou. Tou lé zour dan mon tèt na rienk aou, na rienk aou, i fé amoin sak i lé fé. Mon doudou, lamour, mon doudou, je t'aime. Vien la, mon kafrine, m'anbras aou. Mon doudou, lamour, mon doudou, je t'aime. Vien la, mon kafrine, ma kalin aou. Mi èm kan nou lé tousèl, nou dé, ou mi anbras aou, mi fé ti bizou. Ah oui, moin lé bien aout koté. Dopi ke moin la rankont aou, la sèl ki kont dan mon kèr sé ou. Ah oui, mi di aou ke de ou moin lé amouré. Mi èm kan nou lé tousèl, nou dé, ou mi karès aou, mi fé ti bizou. Ah oui, moin lé bien aout koté. Dopi ke moin la rankont aou, la sèl ki kont dan mon kèr sé ou. Ah oui, mi di aou ke de ou moin lé amouré. Mon doudou, lamour, mon doudou, je t'aime. Vien la, mon kafrine, m'anbras aou. kalin aou. Mon doudou, lamour, mon doudou, je t'aime. Vien la, mon kafrine, m'anbras aou.